Kardom kadok awea phanta nangli tuma phan ardeng channel ahin pen puthoni kangsa ma kardom pajireklo. Pini lethota karbi a subject a MCQ le isihini chelang ikpon lona. La penangli tum neli channel subscribe igelang pulute subscribe iktha video bang ta aning dok pute like comment la pen share ta pe iktha. Answer ki se bangke la video ki jut ang deng along anse paklang ikrong lo. Tangti pangcheng ik phit lona. Aber kitok akar BP angbong kumat si lo kithan cheng lo. A. Alice timungpi B. Kabon mili timungpi C. Kareng rong hangpi D. Basapi ingti katharpi. Karbi Medium School Home ko ando A. 209 B. 26 C. 29 D. 484. Lamet Guru Longkam Teron Pirthe Kahache Aningkan A. 1932 B. 1936 C. 1945 D. 1939. K. Atheng Tom Sing Son Sing Ingti Pirthe Kahache Aningkan 1903 1914 1911 1904. Lamet Guru Longkam Teron ko an a arta hud pensi kitab ke toklo A. 27 B. 31 C. 14 D. 36. Kopi alam pensi osumar aphan lo ke than ke joy neilo A. Assamese B. Hindi C. English D. Ipi alam. Marat munit lapen ason aphan kopi lo ki puji A. Men amen B. Menklar C. Saiklar D. Dimthan. Karjulong aphan akirap kilong A. Lun karju B. Lamseng kitok C. Ate ot choklim D. Isita kali. Oso kipatok alun pen ali kopi lo kelong A. Lun ate ot pen lam ke than ilong B. Osumar aphan ke be ilong C. Lun aning kachibitek D. Isita kali. Munit pirthe nang hache A. Henu aphan nang toite B. Munit aning mesente C. Arnam taram tanangni D. Arnam ta nang pudunde. Kanghon pu ahirjir kitok abang kumatlo A. Parirongpi B. Bamonpu C. Bidor Singkro D. Dhonishwar ingti. Karbi angbong doctorate degree kilong cheng abang phu kumalo A. Dr. Robinson Teron B. Dr. Phukon Chandra Phangcho C. Dr. Theso Kropi D. Dr. Janto Rongpi. Than kuru atum osomar aphan ke than ahut ko pia sonchi sik nangji A. Kitab kaporhi aphan B. Kitab along ki jong mek ason C. Karjulong aphuthak ke thak dunji aphan D. Abang kinili mistake ik dedlo osomar ke pajoi I aphan puje. Lam ke Charlie pulute kenang sodnei abidi apun ke kopi abang lo ka Charlie B. Kaning J C. Karjulong D. Kitok. Lun buke kopi lo A. Ate ot pen kaning J alam B. Ase pen kaning J alam C. Armung pen kaning J D. Isita kali. Than kuru atum lun lam the thek A. Nangne B. Nangji C. Thek ong meong D. Thek thide tacho. Professor Rongbong Terang Des Aningkan Richu Hidi Rajapathar Des Alongsi Mahang Theklo A. 1931 Tinali B. 1949 Fong Birik C. 1939 Jiatong D. 1937 Langbung Dingpi. Rong mili katapli pua kitab ko mat alamet posike toklo A. Samsing Hanse B. Professor Rongbong Terang C. Bonglong Terang D. Lun Setimung.
Professor Rongbong Terang Koloso Aningkan Pensi Assam Sahitya Sabha Amei Phu Kemanlo A. 2011 B. 2010 C. 1999 D. 2009 Professor Rongbong Terang Koloso Aningkan se Padma Shri Aman Anong A. Kelonglo A. 1989 B. 1981 C. 1992 D. 1985 Karbi Textbook Preparation and Publication Committee along Professor Rongbong Terang ko Pi Aman si Kelonglo A. Konchung Bang B. Bang Phu C. Bidisar D. Mei Phu Answer के समुखा के लहाई हेन लो 1. D. Basa P. Ingti Kathar P 2. C. 29 3. A. 1932 4. C. 1911 5. C. 14 6. D. Ipi Alam 7. A. Men Amen 8. B. Lam Seng Kitok 9. A. Lun Ate Otpen Lam Kethan Ilong 10. C. Arnam Taramta Nangni 11. C. Bidor Singh Ro 12. B. Dr. Fukan Chandra Phangch 13. B. Kitab Along Ki Jong Mek Ason 14. C. Karjulong 15. A. Ate Otpen Kaningje Alam 16. A. Nangne 17. D. 1937 Langbung Dingpi 18. D. Lunse Timung 19. D. 2009 20. A. 1989 21. D. Mei Phu Choro lo nang litumapan nili video ki jut anang ke lang dun ipot tang temo puthora video long le chitong ek thulo nang do me thak me